Бишмүнчө ауылында ни өчен аны Бишмүнчө дип атаганнар? Һәм биредә нинди халык яши, кайсы ягы белән үзенчәлекле ул? Шуны беләсебез килде. Күреп торасыз, яңгырлы көнне бирегә сәяхәткә килдек. Әмма аны да без яхшыга юрадык һәм без тапшыруыбызны башлыйбыз. Бишмүнчө уңганнарга булган кешеләргә бай һәм шундый бер гаиләгә килдек без Ризда апа һәм Наиля абый Хәмидуллиннар. Алар бик күп сәләткә, һөнәргә ия. Үзебез дә әлегә белеп бетермибез. Хәзер ныграк танышачакбыз. Әйдәгез, киттек. Исәннәрсез. Субханалла, Хәмидуллиннар гаиләсе 8 ел бергә яшиләр ди. Гөлшат катмалы. Һәм Ризда апаның бик матур һөнәре бар дип шөгыле дисәк тә була инде, аңлыйммы? Ул безнең рәссам. Дөрес әйтәм бит. Ничә инде менә рәссам белән менә шөгыльләнәсез, рәсемсез? Мин туганнан бирле рәсем ясарга яратам. Иң яраттым шөгылем рәсем. Мин өйрәтәсезме Ризда апа рәсем ясарга? Алла бирса өйрәтеп карарбыз. Әйдәгез алайса киттек. Ризда апаның мастерскойына ерак барасы түгел икән дә шушында гына. Һәм аның менә зал дибез инде, әйме? Кунак бүлмәсе 9-нчы аның картиналарыннан бизәлгән. 46 яшьтә генә укырга кергән. Рәссем, рәссемгә. Укырга сүзгә чыкмаган. 46 яшьтә укырга кердегез. Укырга кердем 46 яшьтә. Шу күрмәдемсен сездән? Алай, минем кебекләр бар инде, но безнең группада иң зурысы. Ә ничек кирәк булды сезгә 46 яшьтә укырга кереп? Балалар үскән. Һәрбер баланың кияуга чыккан, өйләнгән, һәрберсенең үзенең үзегез өчен эшли башлаган, яши башлаган вакыт инде. Иң элек кагазгә эскиз төшерергә кирәк. Ризда апа, гуаш белән ясыйм ди рәсемне. Мен гуашны ныграк яратам. Бу нәрсә? Бу дөньяда булмаган фрукт. Нәрсә? Бик тырышса алма ясарга була. Ну әйдәгез, сез төзәтегез әле. Ничек мин моңардан алма чыгарыйм хәзер бу экзотический фрукттан? Бер көндә генә рәссам рәсем ясарга өйрәнеп булмый диде Ризда апа. Менә карагыз, менә мисен Ризда апа ясады. Бу алманы мин ясадым. Тәлинкә дә эш алма тормый, берсе помидор килеп чыкты. Посмотрим, өченчесе нәрсә килеп чыгар. Кем белә, бәлки мин дә картайга, картая төшкәчтен. Әйе, помидор урынына алма ясарга өйрәнермен. Алманы ясарга кара төстә кирәк. Минем алма әзер, сезнең хакыңызга, сезнең хызырыгызга тәкъдим итәм. Сез оцените минем алмамны. Миннән инде Леонардо да Винчи һәм Репин белән шишкин чыкмас, әмма беренче дәрес өчен бик әйбәт дидегез дә па. Мин үзем белән бик канагат. Тарам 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 парам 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 парам. Ставим, короче, при монтаже такой звук. Парам парам. Аплодисменты. Минем рисунок әзер. Короче, әгәр дә мин рәссам булып китсәм, минем инсал шундый булачак, карап калыгыз, минем картиналарны менә шуның буенча танырга мөмкинсез. Шедеврны алдык, Ризда апаларда кунак булдык. Бишмүнчө буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәзер шәкшәк пешерәчәкбез. Сәмәсез, Ризда апа исәнәсез. Сәм хабарга килеп җиттегезме? Бүтән Бишмүнчөдә генә түгел, ә бүтән районга үзенең тәмле шәкшәкләре белән дан тоткан Рәсүлә Пазакирова янында без бүген кунакта. Ул миңа иң тәмле шәкшәкне ничек ясарга, ничек пешерергә икәнен өйрәтәм диде. Рәхәтләр белән аның янына кунакка килдек. Бүген Рәсүлә Пазакировадан мастер-класс һәм без аңа тотынабыз, башлыйбыз. Без Рәсүлә апа белән решили шәшкә кимәскә гаеп итмәссез. Рәсүлә апа, нәрсәдән башлыйбыз? Иң элек менә Шәкшәк пешерү өчен нәрсәләр кирәк? Димәк, йомырка, сыек, май, сода, он. Менә иң беренче йомыркаларны батабыз. Биш йомыркадан менә мондый тәлинкә шәкшәк. Бавырсак киләр шәкшәк. Бавырсак шәкшәк. Шәкшәк. Чәйне соданын тузанын гына төшерергә кирәк. Күп тә ярамый. Биш йомыркага бер аш
Қолағы сыйықмай керек. Қазір біздің обычный, простой, бәрәңгі тие тұрған тоқмақ. Не үшін қол білен, қолақ білен түгін? Аны нығырақ, ұзағырақ құшылай қомырын үзген сойын шек-шек ұмадыларынды бірмейін. Демек ізірге керек? Қой әйе қойынана шулай үйретті. Үшіген юмырқаны сорысын таратып бітірге керек. Анда соры ұқмашып тұрау. Ұқмашып тұрау. Қосы! Олыр! Ай, мамма, су болдың. Тоқмақтан қамыр ойрылса, демек қамыр әзір. Міне Рәсүлә апа, ғафу өтіне тамашашылардан. Менім де қоралы біткен енді де нием, таба. Қойнанасы білен бір ерте 80 елдан артық міне бұ табаға. Оны юрға юрам еді, егер де оны шықып қойнатып дұлса, ұжы оның темі де ұңғандығы да кіл бошқаша болады. Шек-шек ебіше. Шек-шек ебіше бошты. Оль, я мұны түшірме әйлендір алмайын, не получается. Мұны үзеріз еме ба время монтажа. Менім ұңған, ұңмаған келін екеніме бір күшілі рәтіп үштігін. Міне, бауырсақны бақытында олсаң, ол мойны нық сыңдырмейді Рәсүлә апа. Мойны бауырсақ дүріс түгіл, ашқазанға ауыр деушілерге, міне, пожалуйста, біз оның сырын аштық. Бауырсақны пүшіргенде тез-тезгін әшілерге керек, шынки мен әмінде бауырсақ кескен орада мен әмінсі күйірге мүмкін. Оның әзгіне езі күлуге қызара башлауға оны енді бақытында жетіштіріп олырға да керек. Шулай темні бауырсақның зұр сыры бұл. Шәк, шәк. Әқбатлыда, шәк, шәк. Әқбалыда, шәк, шәк. Традицион селфи. И все жиберен. Юмырқаны әзірек кіна суытып алсаң еқші, мой қар бақыт свержі болырға дейір, әмінді ұн електен шығарылған. Сырлары ғоди. Рәсүлә апаға біз шың күмілден мастер-класс үшін рахметі біз не жеткіребіз. Оның шек-шекләрі Қытайға ғына түгіл, Америкаға қатлы барып жетсін. Қолығыздан ұңып, нәшушылай бізіні сүйіндіріп ешегіз. Зұр рәхмет Рәсүлә апа бізіні қонақ етіп, шушындай мастер-класс көрсеткеніңіз үшін. Бешмінші қам қамы елға ауылым нәшіндей ұңған болған кішілерге бай сызаны бүгін біздің білен бірге көріп кеттігіз. Біз әлігі ауыл білен құшылашмаймыз. Яңғыр тұқтағаш құяшлы күні біз бірге ене келешек біз әлі. Чүнгі біріде шын сәләтлі ұмарташылар еші қам ұмарта сырлерін, ұмарташылық сырлерін білерге ене келерге бағда беріп қолабыз. Әліге сау болығыз. Яңғырлы күнімінде үтінде бүтінде үйі кім үйірі біз үйіріміз. Бір бауырсақ сұртық шыққанын сын точны мен сауғаныйым. Мен біна признайыз. Әйленейін дейді. Әйін бар бетені. Бұнар шо айтсам, ұңған келім бұлам мұ? Қойнанам бұ топшырыны қарай көрмесін. Менгі бұл. Менгі бауырсақ ошама қығыл кетемейін мұна. Мұнды яңғырда үт білен меші де үйірме дейділер. Біз кемдік. Одашып қалсақ білмейлер сәшілер біз. Икінші тапқыр келгешін Альбина мені торт пішірге үйретесіз мі? Әбізесіне. Міне, келесі кімнерді ақ, келесі отнада, келесі шығарылышларда кімнерді ақ бұнақ болуы бұзыны білесіз енді Альбинаға торт пішірге үйренуге барасы болашақ.